بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. Mansa Tallaa le lonta harafu saboo fasaroo la de. Meŋ keta alifoo ti aniŋ laamoo niŋ miimoo ti. تلك, ɲiŋ aayoolu meŋ bi naa saata la ali ye teŋ, آيات الكتاب, Alkuraanoo faŋo la aayoolu le ɲinnu ti, aniŋ aaya koteŋolu meŋ be naata a kono. وعليكم السلام. الحكيم, Alkuraanoo meŋ ye a loŋ ko a be tobendiŋ ne, هدى, Alkuraanoo mu kandandirilaa le ti, ورحمة, neemoo le fanaŋ mu a ti, للمحسنين, baaroo ɲiiɲandilaalu ye, إحسان الشرعي. الذين, kuu ɲimmaa kelaalu meŋ lemu moolu ti, يقيمون الصلاة, mennu ka saloo londi, ويؤتون الزكاة, i ka jakoo fanaŋ bondi, وهم, aniŋ ko wolu fanfaŋolu, بالآخرة, laakira looluŋo ma, هم, itolu fanfaŋolu, يوقنون, i be dankeneyaariŋ wo luŋo fanaŋ na. هم fulanjaŋo ɲiŋ mu damiiru fasiloo ɲiŋ a naata للتأكيد. ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة, ye a loŋ a si a fo noo يوقنون. Bari a ko ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم kotenke يوقنون. Woto هم ɲiŋ naata للتأكيد ka kumoo bambandi itolu fanfaŋo. أولئك, Mansa Tallaa ko mankutu ɲimmaa dunkoolu, على هدى, wolu be kandoo le kaŋ, من ربهم, ka bo Maarii bulu, وأولئك, aniŋ ko mankutu ɲimmaa dunkewolu, هم, wolu fanfaŋolu, المفلحون, wolu lemu kunnadiyaa joŋolu ti. ومن الناس من, Mansa Tallaa ko moo doo be moolu kono le de. يشتري, wo ka sandiroo ke, لهو الحديث, kacaa kumoolu mennu ye keta tuluŋ kacaalu ti, a ka wolu le saŋ, ليضل, ɲiŋ na a si moolu filindi wolu la, عن سبيل الله, Mansa Tallaa la diinoo siloo la. لهو الحديث, kacaa kumoolu mennu ye a loŋ ko i si moolu sondomoolu suulandi. Wolu le miisikoolu be wolu le kono, denkiloolu be wolu le kono, kuma kuntaŋolu be wolu le kono. Wolu bee mu لهو الحديث, sondomoo suulandiraŋolu lemu. Ka moolu sondomoolu suulandi ka i koo dindi Mansa Tallaa la, i bee be wolu le kono de. ليضل, ɲiŋ na a si moolu filindi, عن سبيل الله, Mansa Tallaa la diinoo siloo la. Wo la na miisikoo lamoyi, wo maŋ beteyaa de. A be لهو الحديث wolu le kono. بغير علم, londintaŋyaa kaŋ, ويتخذها, a ka a la wo baara jawoo ɲiŋ muta, a be wo meŋ ke kaŋ wo ɲaa, هزوا, tuluntoo jelelaŋ ti. أولئك, Mansa Tallaa ko mankutu jawu dunkoolu, لهم عذاب, yankankatoo le be wolu ye, مهين, yankankatoo meŋ keta moo palaasoo feyandilaa ti. Yankankatoo meŋ keta moo palaasoo feyalaa ti. I buuɲaata i faŋ fee ɲaa wo ɲaa, niŋ i taata jahannama sila, i fele keta moo barakantaŋo ti. Wo la na azaaboo ɲiŋ keta muhiinu ti. Dooyaa yankankatoo lem de. وإذا تتلى عليه, niŋ i be karaŋ na ate wo moo siifaa ye, آياتنا, n na Alkuraana aayoolu la, ولى, i si a je a si a koo dii, الحالة, مستكبرا, a si ke fanto wara kankewo ti, كأن لم يسمعها, a je ko a maŋ aayoolu moyi a tuloo la faŋ. كأن في أذنيه, a ka munta a tulu soo fuloo kono, وقرا, kuseŋo le be pempendiŋ wo to. فبشره, kiilaa ɲiŋ mesewo, i si wo maarii kibaariyaa seewondi, بعذاب, yankankatoo la, أليم, meŋ be dimindiŋ. Wo lem de. Silaŋ kaafiroolu le be wo le ɲaama. I ko Nadr ibn al-Haris, a ka kuu jamaa le naati Yahuudoolu niŋ Nasaaraalu bulu, i la safefeŋ foloolu meŋ be i bulu, a ka i naati. Denkiloolu be i kono, kuma kuntaŋolu be i kono. Niŋ a naata a ka a fo Makkankoolu ye ko, muŋ na kiilaa ka ɲiŋ meŋ fo ali ye Aadinkoolu niŋ Samuudankoolu to, i ɲoŋolu be n fanaŋ bulu le, n fanaŋ si ali kibaaru noo Farisi niŋ Ruumunkoolu la kuu kibaaroolu la. Bituŋ niŋ a ye wolu fo i ye, i si a je i ye jele. I ye i koo dii Alkuraanoo la. Wo le ɲaama de. إن الذين, moolu mennu, آمنوا, i liimaaniyaata, وعملوا, i baarata fanaŋ, الصالحات, baara kendoolu la, لهم جنات, arijanoolu le be wolu ye, النعيم, meŋ keta neemoo arijanoo ti. خالدين فيها, i be duuma la arijanoo kono le de. وعد الله, Mansa Tallaa la laahidoo le wo ti, حقا, meŋ be tooɲaayaariŋ, وهو العزيز, Mansa Tallaa lem koribali kuu la mansoo ti, الحكيم, ate lem tobendirilaa ti. خلق السماوات, Mansa Tallaa ye sanfata woorowuloo misaali ntande daa. بغير عمد, bara tana la, ترونها, komi ali ɲaa be saŋo la teŋ ɲaameŋ, a be wo le ɲaama bara t'a koto de. Wo mu ihtimaali doo ti. خلق السماوات بغير عمد ترونها. A ye sanfata woorowuloo de daa barantaŋyaa kaŋ, komi ali ɲaa be a la teŋ ɲaameŋ, ترونها, ali ɲaa be a la teŋ ɲaameŋ, bara t'a koto. Walaŋ خلق السماوات, a ye sanfata woorowuloo de daa بغير عمد, barantaŋyaa la, ترونها, ali ɲaa si baroo meŋ je. Wa alqa, a naata fayiroo ke, fil ardi, bankoo fanaŋ kaŋ, rawasiya, bere konkobaalu la, an tamida, puru bankoo kana tara jiijaa la, bikum, atolu fee, wa bassa fiha, a ye janjandiroo ke bankoo fanaŋ kaŋ, min kulli dabba, daafeŋo bee kiliŋ kiliŋ naa la. Wa anzalna, Mansa Tallaa ko n naata jindiroo ke, a ye iltifaatoo ke wo to. A ko n naata jindiroo ke, minas samai, ka bo naŋ santabuloo to, ma'an, jiyo la, fa ambatna, ŋa jindiroo ke, fa ambatna, ŋa falindiroo ke, fiha, bankoo kaŋ, min kulli zawjin, ka bo noonoo kankewo bee to, karim, meŋ be buuɲaariŋ, a be ɲiiɲaariŋ fanaŋ. Hadha khalqullahi. Mansa Tallaa ko ɲiŋ meŋ be jete ɲiŋ Ala la daaroo la ɲinnu ti de. Fa aruni, sila ali n jeerindi baŋ, atolu Makkankoolu aniŋ atolu kaafiroolu, fa aruni, ali n jeerindi baŋ, madha, feŋ jumaa le mu, khalaqa alladhina, jalaŋolu ye mennu dadaa, min dunihi. Mansa Tallaa tanoo to, ali jalaŋolu la daafeŋolu tandi n na baŋ. Bal, a kumoo bula, azzalimuna, tooɲeerilaalu, fi dalalin, i be filoo le to, mubinin, filoo meŋ be bankeeriŋ, fi dalalin mubin. Kaafiroolu be filoo le to meŋ be bankeeriŋ de, temboo meŋ ka jalaŋolu ke fula ti, jalaŋolu kafundi Mansa Tallaa ma. Wa laqad atayna Luqmana, a ye sooroo toolaa ɲiŋ alifaa la de, wo le ye a tinna i ko Suuratul Luqmana, wa laqad atayna. Wallahi, Mansa Tallaa ko ŋa diiroo ke le Luqmana, ŋa diiroo ke Luqmana la le, al hikmata, londi munafammaa niŋ baara ɲimmaa ŋa wo dii a la le, al ilmu nafi'u wal amalu bihi, londi munafammaa niŋ ka a taamandi, ŋa wo dii Luqmana la le de. I ko Nabiyullaahi Daawuda jamaanoo le mu Luqmana tarata jee. Bari doolu fanaŋ ko kiilaa niŋ Isa teema, Luqmanu tarata wo le to sila, wallahu a'lamu. Sila Luqmanu ɲiŋ, Ibn Kathir ko lallumoolu, i waaliita a la kuwo to le de. Fo annabiyomoo le mu baŋ fo duŋ Ala la joŋ kende le mu. Bari a maŋ ke annabiyomaa ti. Bari a ko meŋ siyaata lonnaalu kono, i ko a maŋ ke annabiyomaa ti de. Ibn Abbas fanaŋ ko abdun salihu le mu, Ala la joŋ kendoo le mu a ti. I ko a bota Habasa le. لقمان واسكندر ليسا أنبياء في أرجح الأقوال لكن أولياء، والخلف في الخدر شهير منجلي أمرسل أم لا وقيل بل ولي. Woto Lukmanu niŋ Zulkarnayni maŋ ke annabiyomoo ti, bari Ala la jombaalu le mu ti de. ولقد آتينا لقمان، ولقد آتينا, Mansa Tallaa ko wallahi ŋa diiroo ke Lukmana آياتنا, ŋa n na ka, ولقد آتينا لقمان, a ko wallahi ŋa diiroo ke Lukmana la le, الحكمة. Ŋa beŋ sabaaboo dii a la, londi munafammaa ŋa a dii a la, aniŋ ka baara a la. آتينا لقمان الحكمة. Aniŋ ka a Lukmana ye ko, اشكر لله, i si Mansa Tallaa jayi neemoolu kaŋ a ye meŋ dii i la, ومن يشكر. Kaatu moo wo moo ka Mansa Tallaa jayi, فإنما, kuwo mu meŋ ti, يشكر, wo ka jayiroo ɲiŋ ke, لنفسه, a faŋo le, kaatu baraajoo be muruŋ na a faŋo le kaŋ de. Niŋ Ala ye neemoo le dii i la, a tentu. Niŋ a ye naafuloo le dii i la, a tentu. Niŋ a ye jiidoo le sooneeyandi i bulu, a tentu. Ala ye feŋ wo feŋ dii i la, Ala tentu, wo le kummaayaata de. Kaatu niŋ i ye Ala tentu silaŋ, tenturoo ɲiŋ ka a ke i faŋo le ye. فإنما يشكر لنفسه. Bari ntolu ka Ala tentu meŋ na bii, niŋ Ala ye neemoo dii moo la doroŋ, doŋo le buta aniŋ denkiloolu niŋ faratoo. A ye a tara i ɲanta Ala tentu la le. Ate kaŋ fo la saloo la, aniŋ ka subhanallahiyolu siyandi ka ate Ala tentu. ومن كفر, bari moo wo moo kaafiriyaata Mansa Tallaa la neemoo tentoolu la, فإن الله, a maarii si ɲiŋ loŋ ko Mansa Tallaa de, غني, Ala maŋ soola soto, a kaarita le fanaŋ, حميد, aduŋ tentu mansoo le fanaŋ mu a ti, a kaarita joŋ le ma, a maŋ soola i bulu feŋ na de. وإذ, i si tumoo dande tuma la meŋ, قال لقمان, Lukmanu banketa, a ye fooroo ke, لابنه, a dinkewo ye, a ko a dimmaa ye ko, وهو, alhaala ate Lukmanu, يعظه, a be a diŋo kawandi la, يا بني, ite n dindiŋo. A ye a ke tasgiiroo ti للإشفاق, puru ka balafaa samba jee. يا بني, ite n dindiŋo meŋ be dooyaariŋ. A ko a ye foloo foloo n be i yaamari la meŋ na, لا تشرك بالله, kana fula kafu Mansa Tallaa ma, إن الشرك, kaatu ka fula kafu Mansa Tallaa ma, لظلم, tooɲeeroo le mu a ti, عظيم, meŋ warata baake le de. Ɲiŋ ne mu kuu foloo ti, daa'i ɲanta meŋ yitandi la, التوحيد, dankeneyaa. I maŋ a je a maŋ a faŋo fo a diŋo ye. Nte le ŋa i wuluu teŋ niŋ teŋ hani, يا بني لا تشرك بالله. Ite n dindiŋo, kana fula kafu Ala ma. Daliili jumaa? إن الشرك لظلم عظيم. Fulankafuyaa mu tooɲeeroo le ti meŋ warata. Kaatu Ala meŋ ye i dadaa, a ye suufoolu tarandi i la, a ye duniyaa neemoo bee dii i la jee. I ka taa wuloo kono, i ka yiroo kuntu, i ka naa wo yiroo londi, i ka sujudoo ke wo ye, i ye Ala tu jee, woto i ye tooɲeeroo le ke. وضع الشيء في غير محله, wo le mu zulumoo ti. I ye feŋo landi dulaa to, a maŋ ɲaŋ na ke la daameŋ. Woto i suufoolu, niŋ i ye i faŋ majindi jalaŋo ye, i ye i faŋ tooɲee le, kaatu i maŋ Ala wo tooɲee. Woto لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Kana fulankafoo, Ala ma fulankafuyaa mu tooɲeeroolu ti meŋ warata de. Wo leŋ kana jalaŋo batu. ووصينا الإنسان. Mansa Tallaa ko, ŋa wosi hadamadiŋo ye ne, ŋa a yaamari le بوالديه, a wululaa fuloo la kuwo to, حملته أمه, kaatu a wululaa fuloo a baa maa ye a konoo taa, وهنا, lanfoo le kaŋ. Silaŋ a ye Lukumana na kumoolu, a naata kuma doolu sara bari a bi naa muruŋ na kaŋ ne. ووصينا الإنسان, Mansa Tallaa ko ŋa wosi hadamadiŋo ye بوالديه, a wululaa fuloo ɲiiɲaa to, حملته أمه, kaatu a baa maa ye a konoo taa, وهنا, lanfoo le kaŋ, على وهن, lanfu kaŋ. A baa maa ye a konoo taa lanfuta, bi maana a ye wo ke masdaroo ti, حملته أمه فوهنت وهنا. حملته أمه, a baa maa ye a konoo taa, a naata lanfu, وهنا, lanfu ɲaa la, على وهن, lanfu kaŋ. Konoo ɲiŋ biriŋ a ye wo taa, a be lanfuriŋ. A bi naa wuluu la fanaŋ, a be lanfuriŋ. Tiŋo fanaŋ, a lanfuta wo fanaŋ to. Woto niŋ i ye a jiibee lanfu jamaa le sotota jee ko. وهنا على وهن. ووصينا الإنسان بوالديه. Silaŋ, a ko a ye hadamadiŋo wosi a wululaa fuloo ye بوالديه. Bari a naata a fo حملته أمه. Silaŋ a be naa faamaa too saata jaŋ, a ye kumoo kontinendi baa la. Woto lonnaalu ko m be meŋ taa la jaŋ, komi i ye kiilaa ɲininkaa, من أحسن الناس بحسن صحابتي. Duniyaa bee kono, n ɲanta n niŋ moo jumaa le la kuu keɲooyaa beteyandi baa la? Kiilaa ko a ye أمك, i baamaa. A ko kiilaa, n baamaa koolaa duŋ? Kiilaa ko a ye i baamaa. N baamaa koolaa duŋ? Kiilaa ko a ye i baamaa. Siiɲaa saba. Wo koolaa duŋ? A ko a ye i faamaa. Woto baa, حملته أمه وهنا على وهن. Bari bii nendiroo meŋ ka ke baalu la, wo buka ke noo la. Baa nendiroo meŋ bee ka ke montoroo waati 24 kono, ate kunna mobayiloo la memory kaatoo kono. Haa, moolu be a kaŋ doroŋ, moolu be a kaŋ doroŋ. Haa. Awa, وهنا على وهن. وفصاله, i maŋ a je ka dee naanoo wuluu ka a suusundi fo i ye a daabundi sunjoo to, في عامين, sanji 2 kono le wo fanaŋ ti. Ɲiŋ bee dindiŋo be baa le bala doroŋ, niŋ a maŋ suutoo sii noo, baa te suutoo sii noo la, niŋ a ye sumunaa ke a faŋ na, baa ye wuli, niŋ a ye kamutataa ke a faŋ na, baa ye wuli. Wo le وفصاله, ka a konoo taa ka a wuluu fo ka a suusundi ka a bondi sunjoo to, في عامين, sanji 2 kono. Haa, i ye a loŋ a ye fenkoo naati. وحمله وفصاله 30 شهرا. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. Suusundirilaa musoolu, i si i diŋolu suusundi sanji 2 meŋ be timmariŋ, fo a ye meŋ lafita puru ka suusundiroo timmandi. A ko sanji 2 meŋ be timmariŋ. Sanji 2 mu jelu le ti? Kari 24. I a ko وحمله وفصاله 30 شهرا. Ka dindiŋo konoo taa, ka a wuluu, ka a suusundi fo ka a bondi sunjoo to kari 30. Silaŋ lonnaalu ko suusundiroo meŋ fota wo aaya doo to ko kari 24 le, wo ti sanji 2. Niŋ ŋa 24 bondi ɲiŋ kari 30 kono, meŋ mu konoo taa niŋ suusundiroo karoo ti, kari jelu le be tu la jee? 30 to niŋ i ye 24 bondi jee, jelu le be tu la jee? Kari 6. I ko wo to konoo domandiŋo mu kari 6 le ti. Kaatu niŋ i ye a jiibee, a ye fuloo bee le fo. A ko وحمله وفصاله 30 شهرا. Ka dee naanoo konoo taa, ka a wuluu, ka a suusundi fo ka a bondi sunjoo to, kari 30. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. Suusundirilaa musoolu si i diŋolu suusundi sanji 2 la meŋ be timmariŋ. Aduŋ sanji 2 mu kari 24 le ti. Niŋ ŋa wo kari 24 bondi ɲiŋ suusundiroo niŋ konoo la ɲiŋ kari 30 kono, m be kari 6 le soto la jee, wo to konoo domandiŋo mu kari 6 le ti. Wo la niŋ i ye musoo futuu kari 6 a wuluuta, wo si ke noo i diŋo ti le. Bari niŋ a dooyaata kari 6 ti, aniŋ wo konoo naata ite yaa la, wo nte ite diŋo ti. Aniŋ ko. Silaŋ suusundiroo fanaŋ niŋ i lafita, لمن أراد أن يتم الرضاعة. Niŋ i lafita ka suusundiroo timmandi, kari 24 le, sanji 2. Niŋ i lafita, i kana, bari i kana tambindi wo la, i si daŋ wo la. Bari niŋ i ye a dasandi wo fanaŋ na, ka siti jee, komi dindiŋo keboo kuliyaata, janniŋ a ka sanji 2 sii, a ka feŋ doo domo meŋ te sunji nonoo ti, i si a bondi noo sunjoo to. Bari a timmariŋo de, niŋ i lafita a timmandi la, i si a loŋ ko sanji 2 le wo ti, kari 24 le wo ti. والنفس كالطفل إن تهمله شب على حب الرضاع وإن تفطمه ينفطم. Hadamadiŋo niyo be wo le ɲaama de. Niŋ i ye dee naanoo tu sunjoo bala, i maŋ soŋ na a bondi la jee. Busayri ko i si sanji 80 keebaa je, a ka a fo a baamaa ye, na ŋa suusuu. Baawo sunji nonoo be tu la diyaariŋ a daa kono le doroŋ. Bari niŋ i ye a bondi jee luwo la, a be bo la jee. Woto hadamadiŋo la niidiyaa, a ka wo le misaali wo ɲaa. I ka sigareetoo saba, i ko i ye a bula, n ko n maŋ ɲiŋ bula noo, hani de, i maŋ paree ka a bula. I ka doloo miŋ, i ko i ye a bula, i ko n maŋ a bula noo. I ka jeenoo ke, i ko n maŋ a bula noo. I be niyo le bulu jee meŋ ka moo yaamari Ala sookoo la. Nafsun ammara bissu. Wa in taftimhu, niŋ i ye a daa bondi sunjoo to luwo luŋ dee naanoo, yanfatim, wo la a ka bo jee. A be kumboo la baake, bari a be sunjoo bula la luwo luŋ. Yoo, woto i niŋ i ye kele, i ye a bondi Ala sookoolu to. Wa fisaluhu fi amayni. Ka a daa bondi sunjoo to sanji 2 kono le wo ti. Anishkur li, Mansa Tallaa ko n ko wo dee naanoo ye ko, ate wo hadamadiŋo n ko i si jayiroo ke nte Mansoo ye, wa li walidayka, aniŋ wuluulaa fuloo i si wolu fanaŋ jayi, baa niŋ faa i si i jayi de. Ilayya, ka naa nte Mansa Kalankewo kaŋ, almasiru, ali bee murundinkiraa be nte le yaa de. Baa ɲanta buuɲaa la, faa ɲanta buuɲaa la. Wa in jahadaka. Yoo, biriŋ a ko ka wuluulaa fuloo buuɲaa, silaŋ wa in jahadaka. A ka munta biriŋ a ye siyaakoo daa teŋ, a ko, wa wassayna al insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amayni anishkur li wa liwalidayka. I maŋ a je silaŋ, a ye faa fanaŋ naati woto le de. Baa dammaa ka dookuwo meŋ ke, a ye wo foloo saata. Baa le ka konoo taa, a be lanfuriŋ, a be foonoo la, a ɲaa be a miniŋ na. Bari faa le be looriŋ, ite niŋ dee naanoo niŋ diŋo niŋ baa la kuwolu bee, jumaa le be looriŋ wolu bee la? Faa. Woto anishkur li wa liwalidayka. I si nte jayi aniŋ i wuluulaa fuloo, silaŋ i baamaa niŋ i faamaa. Kaatu i niŋ i bee bi naa labaŋ na nte Ala le yaa, aduŋ tooɲaa le be nte yaa de. Wa in jahadaka. N ko ite diŋo ye wuluulaalu buuɲaa ɲaa wo ɲaa, bari wa in jahadaka, niŋ wuluulaalu fanaŋ naata ite fanaŋ kirifa, ala an tushrika bi, puru ite diŋo ye fula kafu nte Ala ma, ma feŋ na, laysa laka bihi ilmun, londi maŋ tara i bulu meŋ to. Wo le i ko i ye kuu taamandi, kuwo meŋ ye a loŋ ko a niŋ sariyaŋo maŋ ɲoo maa, sariyaŋo maŋ lafi a la. N ko i ye fuloo batu de, i ye i buuɲaa. Bari wa in jahadaka, niŋ i fanaŋ naata ite kilifa, ala an tushrika bi, puru i ye fula kafu nte Ala ma, ma feŋ na, laysa laka bihi ilmun, londi te i ye meŋ to, wo le meŋ niŋ sariyaŋo maŋ ɲoo muta. Fala tuti'huma, kana i bula i fuloo la yaamaroo nooma woto de. Kiilaa jaŋ fasariɲaa ko, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Yaamari batuŋo maŋ tara daafeŋo ye daarilaa Mansoo sookoo to. Kana bula moo nooma kuu to Ala sookoo be meŋ to, hani i baamaa niŋ i faamaa le. Bari biriŋ a ko i kana bula i la yaamaroo nooma woto, wa sahibhuma, i si wuluulaa fuloo kafuɲooyaa, fi dunya, duniyaa jaŋ, ma'rufa, kafuɲooɲaa la meŋ be ɲiiɲaariŋ de, hani niŋ kaafiroo le mu i ti de. I ye ɲiŋ yaamaroo meŋ fo i ye, Ala sookoo be wo le to, kana i bula i nooma woto. Bari mooyaa ɲoo ɲiiɲaa meŋ be i niŋ i teema, wo ke de, hani i ka sujudoo ke jalaŋo la. Wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Kaatu wuluulaa fuloolu maŋ hadamadiŋo dadaa, bari i keta sababu baa le ti puru moo ye baluu. Woto wo le a tinna i ɲanta buuɲaa la. Wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Wattabi', i si nooma saataroo ke, sabila man, moolu la taaransiloo la, anaba, meŋ ye a fanseyi, ilayya, nte Mansa Tallaa kaŋ, i si bula wo sila siifaalu nooma, summa ilayya, wo koolaa ka naa nte Ala kaŋ, marji'ukum, ali bee murundinkiraa be wo le to, fa unabbi'ukum, niŋ ali futata m Mansa ali kibaari, bima, feŋo bee la kewo, kuntum, atolu tarata, ta'maluna, ali ka meŋ baara. Ya bunayya. Lukumana ye kumoo taa koteke de. Ya bunayya, ite n dindiŋo. Innaha, daajika kuruŋolu niŋ mankutu jawoolu. Al-khaslatul sayyi'a, wo le mankutu kuruŋolu aniŋ daajika jawoolu. In taku, hani niŋ wolu keta, mithqala habbatin, kese kiliŋo kontoo le ti, min khardalin, ka bo jaajewo to, fatakun fi sakhratin, a ye tara maaboriŋ banku fata 7 duuma bere baa koto, aw fi samawati, waraŋ saŋ fata 7 to, aw fil ardi, waraŋ bankoo kono, ya'ti biha Allahu, Mansa Tallaa be a naati la jee le de, a ye i konti bo a la. A ko, innaha, a ka muluŋ al-khasla, wo le daajika kuruŋo. Daajika kuruŋo meŋ be ite la, hani a be dooyaariŋ ne komeŋ jaaje kesoo kontoo be ɲaameŋ. Fatakun fi sakhratin, a ye naa tara maaboriŋ bere feenaa baa kono. Aw fi samawati, waraŋ saŋ fata 7 kono. Aw fil ardi, waraŋ banku fata 7 duuma, wo daajika kuruŋo be wo le to. Ya'ti biha Allahu. Ala be a naati la. Bee konti bo la. Daajika wo daajika, niŋ a jawumaa le mu, ite hadamadiŋo daajikoolu kono. Wo daajikoo dooyaata ite fee ɲaa wo ɲaa, fo i ka faniyaa le fo baŋ, fo i ka jeenoo le ke baŋ, fo i ka ribaa le taamandi baŋ, fo i ka suuɲaaroo le ke baŋ, fo i ka doloo le miŋ baŋ. Junube wo junube, fo ite ka wo le taamandi baŋ kulloo to, moolu buka a kalamuta. Ala ko ate ɲaa be a la le, a be wo daajikoo naati la, a be konti bo la. Haa. Woto wo le a tinna niŋ i be a baara la, ɲiŋ maŋ ke de. Ite be daa wo daa, i be Ala sookoo ke la jee, Ala ɲaa be i la le. Malaayikoolu be i bulu baa niŋ mara la, i be a record la i nooma. Alikiyaama i be a dundi i bulu. Wo le a tinna ite kana noo la. Ya'ti biha Allahu, Ala be wo baaroo ɲiŋ naati la le, a ye i konti bo a la. إن الله, Mansa Kalankewo, لطيف, kuu maaboriŋolu deyimmalaa le mu a ti, خبير. Aduŋ kumpaboo Mansoo le fanaŋ mu Ala ti de, kuu maaboriŋolu deyimmalaa, wo leŋ kuu maaboriŋolu be daa wo daa, i lonnaa le mu Ala ti. يا بني, ite n dindiŋo. Haa, Lukumana baadiŋo kumandi la hani bii, ite n dindiŋo. أقم الصلاة, i si sali waati luuloo londi. وأمر, i ka yaamariloo fanaŋ ke, بالمعروف, kuu kende kewo la, وانه, i ye fatandiroo fanaŋ ke, عن المنكر, kuu kondiŋolu la. Sariyaŋo ye kuu wo kuu koŋ, a ye moolu fatandi a la, wo bee tu jee de, kana bula wolu nooma de. Wo munkaroo ɲiŋ, fo a be niŋ moolu le teema baŋ, fo a be niŋ Ala le teema, i kana a ke. I ye a je biriŋ a ye tawhidoo foloo fo a diŋo ye, لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. A naata a fo a ye fanaŋ, niŋ i maŋ fula kafu Ala ma, sila i ɲanta muŋ ne ke la, إنها إن تك مثقال حبة من خردل. Daajika kuruŋo, hani a tara a be dooyaariŋ ne komeŋ jaajee kesoo konto. A be beroo le kono baŋ, a be bankoo le kono baŋ, a be saŋo le kono baŋ, Ala be a naati la, a be ite naati la, a be konti bo la. Woto la dankeneyaa koolaa Ala la, jamfa Ala sookoo fanaŋ. Niŋ i dankeneyaata Ala la, i jamfata Ala sookoo la, silaŋ sali waatoo si naa londi. أقم الصلاة, i si saloo londi. Niŋ saloo fanaŋ londita, وأمر بالمعروف, kari yaamariloo ke kuu kendoo la, وانه عن المنكر, i ye fatandiroo ke kuu kondiŋolu la. واصبر, i si sabari, على ما, feŋo bee kaŋ kewu, أصابك, meŋ ye i soto yaamariloo niŋ fatandiroo to, kaatuŋ ka moolu yaamari ka i fatandi a maŋ sooneeyaa, doolu tanoo le yaamaroo ti de. Bari i be mennu yaamari la, i be i fatandi la, i be nendiroolu mennu ke la i la, i be kajafiroolu mennu ke la i la, i be kelendiroo meŋ ke la i la, i sabari wo kaŋ. إن ذلك, Mansa Tallaa ko n ka ɲiŋ dantee feŋo meŋ saata teŋ, من عزم الأمور, ɲiŋ neŋ kuwolu fankariŋolu ti, i be wolu le kono de. Hani bii a tententa a ko a diŋo ye, ولا تصعر, i ka kari ɲaŋkelendiroo fanaŋ ke, i ka kari ɲaŋkelendiroo ke. خدك, i tamakuloo la, للناس, kana i tamoo ɲaŋkelendi moolu ye, fawaroo kamma la i kana a ke de, bari ka i tamoo ɲaŋkelendi moolu ye teŋ. I ye a loŋ niŋ moo bi naa wara la, a ka wo bee ke le. Niŋ i ye a kumandi a tamoo ɲaŋkelendi teŋ, a tara saasaa te a la de, tuusi te a la. I ka wo le fo, wo le tama ɲaŋkelendoo ti, ولا تصعر خدك. Ka kari tamakuloo ɲaŋkelendi للناس, moolu ye, fawaroo kamma la. Moo waroo taamanseeroo le mu a ti de. ولا تصعر خدك, i kana i tamakuloo ɲaŋkelendi, للناس, moolu ye, fanto waroo kamma la, ولا تمش في الأرض, i ka kari taama bankoo fanaŋ kaŋ, مرحا, fawaroo taama ɲaa la, i kana a ke bankoo kaŋ de, خيلاء. I be taama la i be kiita kiita la bankoo kaŋ, kana wo fanaŋ ke. إن الله, Mansa Kalankewo, لا يحب, Ala buka kanuroo ke, كل مختال, fanto wara kanke, كل مختال, fanto wara kankewolu la, فخور, mennu keta wasulaa ti moolu kaŋ, Ala buka i kanu de. Silaŋ ikhtiyaaloo niŋ fakhroo, i dinkiraa le fatata. I ko الاختيال يكون بالنفس. Niyo, kawaŋ fannoo ka tara wo le to. Bari fakhroo, neŋo le ka wo fo. Wo le ye a tinna a ye mankutu fuloo bee naati. Neŋo ka meŋ fo, aniŋ suufoo le be meŋ ke la. إن الله لا يحب كل مختال. Ala buka fanto wara kankewo kanu, wara jumaa, meŋ ye a loŋ ko a ka kawaa niŋ a faŋ na. Meŋ ka kawaa a faŋ na. I ye a loŋ wo be niyo le kono. Fakhroo, neŋo le fanaŋ ka wo, a maarii keta wasulaa ti moolu fanaŋ kaŋ, Ala buka a kanu. I be kawaa la i faŋ na, ite ye moo wo moo je, i ka a miira ite fisaata wo ti. I be kuma baa le fanaŋ fo la wasu kumoolu to. Ala buka moo siifaa kanu de. Silaŋ i niŋ moolu teemoo le wo ti, i ka kari wasu moolu kaŋ, kana kawaa i faŋ na fanaŋ de. Akhdari ko, ورؤية الفضل على الغير, aniŋ ka i la fisamanteyaa tandi tanoo la, a be kabaayiroolu le kono, diinoo maŋ lafi a la de. Hani bii Lukumaani baadiŋo yaamari la. A ko a ye واقصد, i si teema kundankayaa, بمعنى توسط. I si teema kundankayaa في مشيك, i la taama ɲaa to, واغضض, i si jindiroo fanaŋ ke, من صوتك, i la kumakaŋolu la. Niŋ i be taama la teema kundankayaa, kana kidi, fo labaŋ moolu ka a fo i ye kori i buka taa baadee bayindoo la. Bari i kana tara kommu kommu la fanaŋ, labaŋ i ka a fo kee kori ite laariŋ ko, kuli malaria te i la. Wo fanaŋ mu jusuntaŋ hamentaŋyaa le ti ko. Dinkewo niŋ i be taama la, taama komoo meŋ be kendeyaariŋ. المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. Muumina bambandiŋo meŋ be sawariliŋ Ala batoolu niŋ kuu kendoolu to, wo le kayiramaayaata, aduŋ Ala ye wo le kanu muuminoo to meŋ be kommu kommu la, labaŋ niŋ i ye a je i ka a mara niŋ a maŋ tara kendeyaariŋ. Ala maŋ lafi wo fanaŋ na. Misirimoo ɲanta sawari la, i ye bambaŋ. Haa, wo le beteyaata. A ka munta ntolu la kuwo bee ɲanta teema kundankayaa la le. واقصد في مشيك, i si teema kundankayaa i la taama ɲaa to. Kana wafu baake, fo labaŋ moolu ye a miira i ka taa baadewoo le la. Bari i kana tara yeesi yeesi la, fo i ka a fo i ye a miira nte dokoo dii la le i taama la baŋ. Wo fanaŋ maŋ beteyaa de, woto silaŋ teema kundankayaa. Haa. واقصد في مشيك, i si teema kundankayaa i la taama ɲaa to, kumfaa ye tara jee. Waghdud, i si jindiroo ke, min sawtika, i la kumakaŋo fanaŋ na, niŋ i niŋ moolu be kacaa la, inna ankara al-aswat, kaatuŋ kumakaŋolu bee kondiŋo, la sawtul hamir, wo le mu faloo la kumakaŋo ti. Faloo ka kuma teŋ duŋ ɲaamiŋ, jahannama diŋolu fanaŋ be kuma la wo le ɲaama de. Ɲirimboo le mu aniŋ lemboo. I ka faloo moyi i ka kuma teŋ ɲaamiŋ, jahannama diŋolu niŋ i be jahannama kono, i la wuurikaŋo be wo le ɲaama. Wo le ye a tinna Ala maŋ a kumakaŋo kanu de. Haa, kaatuŋ a ye seyitaanoolu le je. Bari ate ka kuma teŋ ɲaamiŋ doroŋ, jahannama diŋolu be kuma la wo le ɲaama. I si i kaŋo jindi. I maŋ a je i saayiboolu fanaŋ yaamari, kari i kaŋo jindi niŋ i niŋ kiilaa be nomoriŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Haa, ɲinnu mu yaamari baalu le ti de. Alam taraw, a fo ali maŋ londiroo ke baŋ aniŋ jeeroo? Alkuraanoo be daali kaŋ atolu mennu ye, ali na laa ko Mansa Kalankewo, sakhkhara lakum ma, ate le ye feŋo bee katama atolu ye, fis samawati, meŋ be sanfata woorowuloo to, wa ma, aniŋ feŋo bee kewo, fil ardi, meŋ be bankoo to. Wa asbagha alaykum, a naata lookundiroo niŋ timmandiroo fanaŋ ke ali kaŋ. Ni'amahu, a la neemoolu la, zahiratan, mennu be bankeriŋ, wa batinatan, aniŋ mennu be maaboriŋ, wa minan nasi man. Bari moo doo be moolu kono, yujadilu, wo ka moolu ɲoo saba ɲooyaa, fillahi, Mansa Tallaa la kuwo to, bighayri ilmin, a ye a tara londi maŋ tara ate Maarii bulu, wala hudan, kandoo fanaŋ te a bulu, wala kitabin munir, kitaaboo fanaŋ te a bulu meŋ be noorariŋ, a be noorandiroo fanaŋ ke la ate ye kandoo siloo la. Wo le ye a tinna kitaabu tiyoo ko, wala tumari jahilan fatat'aba, wa ma alayka atbuhu fatutaba. Kana jaahiloo ɲoo saba ɲooyaa i si naa bataa, kana a jalayi fanaŋ, moolu si naa ite fanaŋ jalayi. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighayri ilmin wala hudan wala kitabin munir. Ite mu jaahil murakkaboo ti, londi te ite bulu, i ko ka lonnaalu le ɲoo saba ɲooyaa. Komi ɲiŋ ɲaakaboyi kuu le meŋ be keriŋ, lonnaalu ko ɲaakaboyoo kiilaa la sunnoo le mu, diinoo le mu. Ite maŋ feŋ wo feŋ karaŋ sariyaŋo to, i ka a fo le aadoo le mu. A bee be ɲiŋ ne kono de, wa minan nasi man yujadilu fillahi bighayri ilmin. I ka moolu ɲoo saba ɲooyaa Ala la diinoo to. Londi te i bulu jee, wala hudan, kandoo fanaŋ te i bulu jee, wala kitabin munir, kitaaboo fanaŋ te i bulu. Karambaloo si diinoo kiitiyalu loŋ, a ye karannaa le sii. Yoo, ɲaakaboyoo mu diinoo le ti, kiilaa la sunnoo le meŋ be sabatiriŋ, a maŋ ke aada ti. Fitinoo meŋ be a kuwo nooma, Ala maŋ Ala ye a dimbaa doo beŋ. Misirimoolu la kuwo dunta balafaa kono de. Tubaaboolu la kele buloo siyaata. Saayiŋ tubaaboolu ka meŋ ke misirimoolu la, i buka jooraŋo sika yana yeŋ buŋo la. Bari i ka n dammaalu le fayindi ɲoo kaŋ. Wo keloo le duŋ saŋarata kele ɲaa le bee ti. Wo le mu gazwul fikri ti, moo la miiroo ye a kelendi. I ye i la yaa dundi ate la yaa kono. I maŋ a je ŋa n na yaa le bee faliŋ, ŋa tubaaboolu la yaa taa. Tubaaboolu te baluu la ntolu la yaa le, i la kaŋolu aniŋ i la kuolu, i be baluuriŋ wolu le kaŋ. Bari ntolu ka tariyaa puru ŋa wandi yaa taa, ŋa n na yaa tu jee. Fo silaa taata n na diinoo faŋo be tiɲaa kaŋ. Hani ɲiŋ mobayiloolu bee, a be doolu la duniyaa tiɲaa kaŋ aniŋ i la laakiroo. Doolu be londoo soto kaŋ a la, i be kuu kendoolu ke kaŋ a la, bari ɲiŋ keta doolu ye seetaanoo le ti. I si tara mobayiloo bala sali waatoo bee danna. Haa. Sali waatoo si sii, i be telefonoo la. Sali waatoo si sii, i be mobayiloo, YouTube-olu kono, i be fenkoolu kono, i tuloo be wadanoo la. Fo sali waatoolu ye daŋ. A bee tubaaboolu ye bula n na baluwo kono, ka n na miiroo le kele a la. Ntolu le ɲanta a loŋ na n niŋ i la ɲiŋ londi kutoolu be baluu la ɲoo ye ɲaadii de. A kayiroo bundaa ŋa a taa, a tiɲaaroo bundaa ŋa wo tu jee. Bari misirimoolu maŋ kuniŋ baake i la diinoo to de. Haa, wo le ye a tinna feŋ wo feŋ i si kuu doo fayi ɲiŋ na diinoo kono. Niŋ ɲiŋ ɲaakaboyoo i taata fo i ye a sabatindi noo n na yaa to, n na diinoo kono. Waati bi ne i be a fo la musoo niŋ musoo be futuu la. Haa, i ye a loŋ tubaaboolu buka moolu kele siiɲaa kiliŋ. I ka kuwo domaŋ domaŋ ɲori ali kaŋ. I maŋ a je coocoo be keriŋ. A maŋ ke diina ti, aadoo le mu, a maŋ ke diina ti, aadoo le. Niŋ n taata mansakundaalu ye a saayini ko haa saayiŋ aadoo le mu, diina nte, ŋa moo wo moo je a la m be soroŋ na, i ye luwaa landi a kunna to la, moolu bee ye a bula. I ye a loŋ sila i fele sok sitta wo to le. Waati bi naa kotenke i be doo naata i be a fo la saayiŋ m be a saayini na ko musu niŋ musu ɲanta futuu la le. Ite i be a samba la teŋ ne. Baawo itolu yaa wo te kasiti jee. Bari ntolu la ɲiŋ diinoo, a be tankariŋo le, a be dadaariŋo le naata n kaŋ. Haa. Ala maa Ala ye a soonooyaa de. I ka moolu ɲoo saba ɲooyaa Ala la diinoo to, londi te i bulu jee. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighayri ilmin wala hudan wala kitabin munir. Wa idha qila lahum, niŋ kumalaalu ko i ye ko, meŋ jindi, qalu, i ka a fo ko, bal, ali wo kumoo bula, nattabi'u ma, ntolu be feŋo le nooma la, wajadna alayhi aba'ana, ŋa n faa foloolu tara jalambatoo meŋ kaŋ, m be bula la wo le nooma de. Awalaw kana shaytanu, a fo de i be bula la i faa foloolu nooma le baŋ, hani niŋ seyitaanoo tarata, yad'uhum, wo ka itolu kili, ila adhabi sa'ir, ka taa jahannama dimbaayaŋ kankatoo kaŋ. Wa man yuslim wajhahu, moo wo moo ye a la batoo bee kalisandi, إلى الله, ka taa Mansa Tallaa dammaa kaŋ, وهو محسن, a ye a tara a maarii mu Ala kilimbaayandiraa ti, فقد استمسك, wo maarii le ye mutaroo ke, بالعروة الوثقى, juloo la meŋ be bambandiŋ. ومن يخلص عبادته لله وقصده إلى ربه، wala ومن يسلم وجهه لله, moo wo moo ye a la batoo bee kalisandi Mansa Tallaa dammaa ye. Kuloo ko moo wo moo ye a ɲaadaa bee tiliŋ Mansa Tallaa la. وإلى الله, ka taa Mansa Kalankewo kaŋ, عاقبة الأمور, kuwolu bee labandulaa be Ala le yaa de. A bee be taa labaŋ na ate le yaa de, woto silaŋo masalaŋ nte le de. ومن كفر, moo wo moo kaafiriyaata, فلا يحزنك, a kana ite kiilaa ɲiŋ maa sunu, كفره, wo la kaafiriyaa kana i sunu, إلينا, ka naa nte Ala kaŋ, مرجعهم, i bee murundinkiraa be nte le yaa, فننبئهم, n si taa wolu kibaari, بما, feŋo bee la kewo, عملوا, i ye meŋ baara, إن الله, Mansa Kalankewo, عليم, Ala mu lonnaa le ti, بذات الصدور, sisoolu kono kulloolu la. Haa. Ali be siiriŋ, ali be kulloo la, moo fula, moo fula be kulloo la, moo fula be kulloo la. I ye a loŋ wo fanaŋ mu kulloo le ti. Bari i dammaa be siiriŋ, i be meŋ kacaa kaŋ i sondomoo kono, ka wo loŋ. I ye a loŋ wo te londindiŋ ti de. Ntolu meŋ bee bi jaŋ, moo wo moo i sondomoo kono i be feŋ kacaa kaŋ jee, i tanoo maŋ meŋ loŋ. Aduŋ i tanoo fanaŋ be feŋ kacaa kaŋ a sondomoo kono, meŋ niŋ ite taa maŋ ke kiliŋo ti. Bari Ala tuloo be a bee la. Haa. Niŋ nte عاقبة الأمور، عليم بذات الصدور. Sisoolu kono kulloolu meŋ bi jee, Mansa Tallaa ye a loŋ. نمتعهم, a ko m be moolu dahamundi la duniyaa jaŋ, قليلا, domandiŋ doroŋ, kaatu hani i ye sanji 1000 ne ke duniyaa, domandiŋ dammaa le mu wo ti. ثم نضطرهم, wo koolaa m bi itolu hataajindi la, إلى عذاب غليظ, ka taa yankankatoo kono meŋ ye a meŋ be dimindiŋ, wo le jahannama dimbaa yankankatoo ti. ولئن سألتهم, wallahi, niŋ i ye ɲiŋ Makkankoolu ɲininkaa, من خلق السماوات, ko i ye jumaa le sanfata woorowuloo dedaa, والأرض, aniŋ bankoo, ليقولن, i be a fo la i ye wo ɲininkaaroo jaaboo to le ko, الله, Mansa Kalankewo dammaa le ye i dedaa de. قل, kiilaa ɲiŋ maa, woto i si a fo i ye ko, الحمد لله, tentoo be Mansoo ye ɲiŋ daliiloo la sabatoo kaŋ, بل, a ko moo bula, أكثرهم, Makkankoolu jamaa baa, لا يعلمون, wolu maŋ wo loŋ de. لله ما, feŋo bee be Mansa Tallaa le yeŋ, في السماوات, meŋ be sanfata woorowuloo to, والأرض, aniŋ bankoo to. إن الله, Mansa Kalankewo, هو الغني, ate le Mansa kaariliŋo ti meŋ maŋ suula joŋolu bulu feŋ na, الحميد, ate le tentu Mansoo fanaŋ ti. ولو أن ما, hani a tara feŋolu meŋ be kewu, في الأرض, mennu bee be bankoo to, من شجرة, ka bo yiroolu to, أقلام, hani duniyaa yiroolu bee keta kalaa le ti, والبحر, duniyaa baajiyolu fanaŋ bee ke jii duwaa ti, يمده, a ye naa ɲiŋ baa lafaa, من بعده, ɲiŋ baa dookuwo la, سبعة أبحر, baa woorowula ye kafu ɲiŋ baa baa doo ma, silaŋ a ye ke baa baa ti. Duniyaa yiroolu bee ke kalaa ti. Duniyaa baalu fanaŋ bee ke duwaa jiyo ti. Muŋ saabu la duŋ, puru ka naa Mansa Tallaa la daaloolu la maanoo safee. ما نفدت كلمات الله, Mansa Tallaa la daaloolu wolu la maanoolu te baŋ noo la safee la, إن الله, Mansa Kalankewo, عزيز, koribali kuu la Mansoo le mu a ti, حكيم, tobendirilaa le fanaŋ mu a ti. Ala la londoo kono feŋolu meŋ bi jee. Hani a tara duniyaa kalaalu niŋ a fitoolu niŋ a yiroolu bee keta, i bee keta kalaa ti, fitoolu niŋ ɲaamoolu, wolu bee keta kalaa ti. Fankaasoolu meŋ bee be duniyaa kono, wolu bee ke duwaa jiyo ti. A ye naa wo ɲoŋ fankaasi woorowula lafaa i kaŋ koteke. I ye a loŋ wo mu duwaa jamaa le ti de. Saŋo niŋ bankoo ye ke walaa ti, malaayikoolu niŋ jinoolu niŋ hadamadiŋolu ye wo kalaalu taa, i ko Ala la londoo, i be wo le safee la puru ka a baŋ. Wo baajiyolu bee be jaa la, safeerilaalu bee be faa la, kalaalu bee be kati la, ما نفدت كلمات الله. Ala la daaloo la maanoolu, i te baŋ noo la safee la. إن الله, Mansa Kalankewo, عزيز, Ala mu koribali kuu la Mansoo le ti, حكيم, tobendirilaa le fanaŋ mu a ti. ما خلقكم, atolu dadaa maŋ ke, ولا بعثكم, maanaŋ ka ali faa, ka ali wulindi kaburoo kono, wo fanaŋ maŋ ke Ala bulu feŋ ti, إلا كنفس واحدة, fo komeŋ niilamaa kiliŋo dadaa niŋ a wulindoo be ɲaameŋ doroŋ, kun fayakunoo doroŋ ne mu. إن الله, Mansa Kalankewo, سميع, Ala mu moyirilaa le ti, بصير, jeerilaa. ألم تر, fo i maŋ londiroo ke baŋ, Alkuraanoo ka diyaamu ite meŋ ye. أن الله, ko Mansa Tallaa, يولج الليل, ate le ka suutoo dundi, في النهار, tilibuloo kono, ويولج النهار, a ka tilibuloo fanaŋ dundi, في الليل, suutoo kono, وسخر الشمس, a ye tiloo fanaŋ katama ali ye, والقمر, aniŋ karoo, كل, kiliŋ na wo kiliŋ na tiloo niŋ karoo to, يجري, a bee ka bori, إلى أجل, ka taa i la waatoo le kaŋ, مسمى, meŋ keta too kili feŋ ti, wo le mu alikiyaama saŋo ti. Niŋ wo siita, wolu la boroo be loo la le de. وأن الله, aniŋ ko Mansa Kalankewo, بما تعملون, atolu ka meŋ bee baara, خبير, Ala mu kumpaboolaa le ti ali la baaroolu la. ذلك, ɲiŋ dante feŋolu meŋ keesaata i ye teŋ, i be wo le ɲaama de. بأن الله, saabu daŋ ɲiŋ na le ko Mansa Tallaa, هو الحق, ate le mu tooɲaa Mansoo ti, وأن ما يدعون, aniŋ feŋolu meŋ ɲinnu ka i batu, من دونه, Mansa Tallaa tanoo to, الباطل, wo le mu wulilaalu niŋ burukalaalu le ti, الزائل. وأن الله, aniŋ ko Mansa Kalankewo, هو العلي, ate le mu Mansa kototaariŋo ti, الكبير, ate le mu Mansa baa ti meŋ be warariŋ. ألم تر, fo i maŋ londiroo ke baŋ, i maŋ jeeroo ke baŋ, أن الفلك, ko kuluŋolu, تجري, ka bori, في البحر, baa kono, بنعمة الله, Mansa Tallaa la neemoo ɲinoo kaŋ, ليريكم, Ala ye wolu katama baa kono puru a se atolu jeerindi, من آياته, a la kilimbaayaa daliiloolu la. إن في ذلك, ɲiŋ dante feŋo meŋ ka saata kuluŋolu la alihaaloo to, لآيات, wallaahi kawandi baa le be wo to, لكل صبار, sabarilaalu ye, شكور, mennu keta Mansa Tallaa jayirilaa ti a la neemoolu kaŋ. وإذا غشيهم موج, niŋ jiibaliŋo ye itolu muura, a kototaata i kaŋ baa kono, كالظلل, jiibaliŋo meŋ be warariŋ ko meŋ bere konko baalu be ɲaamiŋ, دعوا الله, i se a je kuluŋ kononkoolu bee si Ala kumandi, مخلصين له, i se ke kalisandirilaa ti Mansoo ye, الدين, i la duwaalu la. Baa kuwee taalaalu, wolu ka duwaaraŋ jamaa le karaŋ baa kono de. فلما نجاهم, tuma la meŋ Mansa Tallaa ye itolu kiisandi, إلى البر, ka taa tintoo kaŋ, فمنهم, a naata tara itolu kono silaŋ, مقتصد, teema kundankoolu naata tara itolu kono. Meŋ be teema kundankayaa la, kaafiriyaa niŋ liimaaniyaa teema, doolu be i kono wolu tuta i la kaafiriyaa dammaa kaŋ. ومنهم مقتصد. وما يجحد بآياتنا, moo le buka n na karaloo ke nte Mansa Tallaa la kilimbaayaa daliiloolu la, إلا كل ختار, fo janfantuŋolu doroŋ, كفور, mennu keta kaafiroolu ti. ختار بمعنى غدار. يا أيها الناس, atolu Makkankoolu wo, bari i be moolu bee le la kewu, اتقوا ربكم, ali sila ali Maarii la de. Ali si sila ali Maarii la. واخشوا يوما, ali ye naa sila luŋ kiliŋo fanaŋ na, لا يجزي والد, luŋo meŋ wuluufaa te kaarindiroo niŋ nafaaroo ke noo la, عن ولده, a diŋo bala, ولا مولود, diŋo fanaŋ te ke noo la, هو جاز, niŋ ate fanaŋ si kaarindiroo niŋ ɲorindiroo ke noo, عن والده, a faamaa bala, شيئا, hani fendiŋ na. Wo to wo luŋo, moo ye sila wo luŋo la de. Baawo duniyaa jaŋ wuluuɲoomaalu ka loo ɲoo ye ne, baa niŋ faalu ka loo ɲoo ye, diŋolu ka loo ɲoo ye, faalu niŋ diŋolu ka loo ɲoo ye. Bari alikiyaama loo luŋo ɲiŋ luwaa le be wo to de. إن وعد الله, Mansa Tallaa la laahidoolu bee kewu, ɲiŋ be wolu kono ko niŋ ali faata a be ali wulindi la, wo laahidoo, حق, wo mu tooɲaa le ti, فلا تغرنكم, wo to niŋ a be wo ɲaama a kana atolu marsa de, الحياة الدنيا, duniyaa baluwo taamandoo niŋ a noomoo kana ali marsa, ولا يغرنكم, a kana ali marsa fanaŋ, بالله, Mansa Tallaa la kuwo to, الغرور, seetaanoo kana ali marsa jee de. Wala niŋ ali be a sooki la, yankankatoo buka naa, a kana ali marsa de. غرور الورى غر النصارى بكيده، وظنوا ظنونا والظنون غرور. Seetaanoo le mu garuuru ti de. إن الله, Mansa Tallaa, عنده علم الساعة, alikiyaama saŋo londoo dandulaa be Mansa Tallaa le yaa, وينزل الغيث, sanjoo jindira londoo fanaŋ be ate le bulu le, ɲiŋ ne mu mafatihul ghaybol ti. ويعلم ما, ate le ye feŋo bee loŋ, في الأرحام, meŋ be lenkaali kono, وما تدري نفس, Mansa Tallaa maŋ londiroo ke, moo kiliŋ maŋ londiroo ke, ماذا, feŋ jumaa le mu, تكسب غدا, a be meŋ baara la saama, وما تدري نفس, nii le maa kiliŋ maŋ londiroo ke, بأي أرض, banku jumaa le fanaŋ mu, تموت, ate bi taa faa la daamiŋ. I ko Imam Malik nana siiboo taa malakul mawti la, saayaa malaayikoo la. A ko a ye n lafita i ɲininkaa la le, n be sanji jelu le baluu la. Saayaa malaayikoo ye luulu yitandi a la. Malik naata bara siiboo kono. Silaamaa loŋ, fo sanji 15 le mu baŋ, fo sanji 5 le mu baŋ, fo sanji kari 5 le mu baŋ, fo lookuŋ 5 le mu baŋ, a maŋ wo loŋ. A taata Ibn Sirina kaŋ, Ibn Sirina siiboo fasari la a baa. A ko a ye ko n daŋa siiboo le ke ko, a ye n kaawa. Wo ko a ye, i ye muŋ ne je siiboo kono? A ko a ye n siiboo taa saayaa malaayikoolu la, ŋa a ɲininkaa n be waati jelu le baluu la duniyaa kono. Bari a ye luulu tandi n na. Silaŋ maa loŋ wo luuloo, fo tili 5 le mu baŋ, siiboo koolaa, fo lookuŋ 5, fo kari 5, fo sanji 5. Ibn Sirina ko a ye ko a ye i jaabi Alkuraana aayoo le la, mafatihul ghaybi le mu khamsa le ti, لا يعلمها إلا الله. A ko a ye kuu maaboriŋolu londoo, Kuu luulu le, moo maŋ wo loŋ fo Mansa Tallaa. Wo le mu, إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. A ko ɲiŋ kuu luuloo daafeŋo maŋ wo loŋ. Ka a ye tooɲaa. إن الله عنده علم الساعة, alikiyaama saŋo londoo dandulaa be Mansa Tallaa dammaa le yaa. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيم أنت من ذكراها. Fendo ite kiilaa maŋ ke meŋ lonnaa ti, إلى ربك منتهاها, i maajaa a londoo dandulaa be i Maarii ye le yaa. وينزل الغيث, sanjoo jindira londoo be Ala le yaa. Muŋ ne ye a tinna niŋ jaa dunta, tubaaboolu be ke la masiŋ baa le fenke puru jiyo ye naa? A londoo be Ala le bulu. Niŋ a ye jiyo muta a ko a ti naa, a ti naa noo. Niŋ a ko a bi naa fanaŋ, jii kesoo meŋ kontoo bi naa duniyaa kono, tubaaboolu buka wo fanaŋ fo noo, wo londoo be ate le fanaŋ bulu. وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام. Konoolu kono deenaanoolu mennu ka tara jee i la alihaaloo, Ala le ka a loŋ. Bari niŋ a ye kari naani siisaaŋ niŋ tubaaboolu ye konoo nataali masiŋ baalu la, i ka a loŋ dinkewo le waraŋ dimmusoo le, moo kiliŋ ne waraŋ moo fula le, i la masiŋolu ka wo tandi noo. Kari naani ka taa santo. Bari niŋ a be kari kiliŋ, fula, saba, masiŋo buka a tandi noo ka a fo dinkewo le fo dimmusoo le. Silaŋ wo kari naanoo meŋ fanaŋ koolaa kono masiŋo ye a tandi ko dinkewo le waraŋ dimmusoo le. Silaŋ fo wo deenaanoo niŋ a naata duniyaa kono a harijewo, aniŋ a be sanji nangamoo meŋ ke la duniyaa kono, aniŋ niŋ a faata a bi taa jahannama le baŋ fo arajana, aniŋ a la mecewo be ke la muŋ ne ti duniyaa kono, fo tubaaboolu ka wo fo noo le baŋ? Hani, woto ويعلم ما في الأرحام. Woto Ala le ye a loŋ haqiqatan meŋ be konoo kono, ate le ye a la alihaaloo loŋ. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا, nii kiliŋ maŋ ɲiŋ loŋ a be meŋ baara la saama kayiroo to aniŋ kooroo to. I ka i laa le bii, saama i niŋ kuwo ye pulaanoo ye i laa, fanoo i ka i taa kuu baara kunuŋ i niŋ meŋ maŋ i laa. Woto i la pulaanoo faŋo kono faŋ. Woto i be meŋ ke la saama, Ala le ye wo fanaŋ loŋ. وما تدري نفس بأي أرض تموت, niilamaa kiliŋ fanaŋ maŋ a loŋ a be faa la banku jumaa le kaŋ. Ɲiŋ kuu luuloolu londoo dandulaa, wo be Mansa Tallaa dammaa le yaa. Ɲiŋ tara niŋ joŋolu teema de. إن الله, Mansa Kalankewo, عليم, Ala le lonnaa ti feŋo bee la kewo, خبير, kumpa bolaa le Mansa Tallaa ti kuwolu bee la de. Ala maŋ ke la Ala yaamaroolu mutalaa ti, Ala fatandiroolu Ala maŋ jamfa la wolu la. N sababuta meŋ bee la jee, Alamaa Ala ye m baraaji wo la, m maŋ meŋ fo kuu joo, yaa naasoo kaŋ, Alamaa Ala ye m fanaŋ ɲaa wo la.